martang yang mahita. Dami ni di batana sumurung sen saluhu na roha ima na mangaramoti hati-hati do pikiran na di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Oras madihita saluhu na hatani di bata dihita di ujung di tahun di tanggal 21 Desember 2022. Natar surat Mesian Rum 11 ayat 27 satu ayat 26. Bagas nayat tong hamoraon habis taran do para binotuan ni di bata. Naso hasigata do aka uhumna. Jala naso habugasa do aka dalanna. Aise dung uboto rohani Tuhani. Ise manuturi ibana, ise na mangalekon parjulu tu ibana, asa di balos setusi, aisien ibana dosa luhu naro, marhiti-hiti ibana, jala marhapatiat tu ibana dosa sugenai, di ibana mahasangapon saliling nitiling na. Amin. Songon topik ni turpu tahun di iba nama hasangapon rodi saliling nidiling. Dia mudong sahapur siyaon adorang sopi na hiba-hiba turpu tahun adoma barita mardonga puda. Di tanggal 31 Desember adong masa da keluarga besar merpumu di acara tabaruan. Di acara tabaruan ini keluarga besar ini sada saupung sudi dema dokata nasida masih maaf-maafan alai dan sudi roa kapino parnai alai akan hari utama nu sudi madohata kapino parnai ditutup opung nama marhite tangiang dungi didok opung nama martang yang mahita dungi didok tangan ali Tuhan bla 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 selanjutnya usai ini didok iba nama ali Tuhan pasu ma anakku siakangan ay juk do ibana makirim marniot songon pasahaton ima pasidibban. Imana masih tayang nih jala saya pasu-pasu ma anakku sinomor tulu ala saya tong do olo on makirim do del saya olo do mar telepon tua inna ibana do satorusna. Amin. Dosa na sila martangi yang disuku paupunay mapunay opung buang sedang ditanya koko anakmu sinomor 2 na didipoki inna. Dia mau dan dibotohoi ay dakyay makirim nin namaro pani alani dia makadong saha porsyam ternyata bui dupe somoni dihajol mang nang ditangian alailos ido na naing teida di bagasat 7 tahun di bagasat 7 tahun di patolkas do bagas na yato kamura kapistaran do para minutuan di bata naso hasigata do aka humna jala naso habugasan akka dalan luar biasa mulu taida di bagasat tuputon taida naking di bagasat tuputay naung takas taida dia ma bagas ni do hamorang do para minutuan di bata ima natal nang palewani ay natali ima hadutuguni Kristusi ba hamoroni di batadui parminoton di batadui habis taran di batadui na suasi gata kita gabiro somon jolma gabiro ibana somo kita jalan di sini berengot tanaka yang ni si Paulus asa halwa do na hidup tadi si ay isema boto hani Tuhani isina bu manuturi alay ibana do
na parjulu jala ibana do nama balo sotusi ay saluhu na sen ibana do jala itu naking ay marhiti-hiti ibana do sudine di ibana mahasang hapon ay luar biasa do tayo dinakangani di habagason di hamorang di hapistaran di bata dan terdunduk kita nagkatutuguna pedang terdunduk kita nang hamatian na pedang terdunduk kita terjawab pikirat terdoa hatama akka nabilan di bata hamatian nai hatutubunai do haluan nabilan nai darang bui berengotai alai di sido di bagas tubukuan diajar hutu kita asa diajar hutu kita ima marnida nandok ni si Paulus di bagas tubukong kesadaran kita melihat kuasa kebesaran Tuhan nama sedakas mulut kui tasika di bagas mulut tong berengot tama kabel kau kalungan napi natu panai supaya kita jangan pernah mencari apa itu kepintaran Tuhan ada di sini karena firman Tuhan ini adalah menjadi berkat dan kekuatan bagi kita koniro berengotta asa molo didok penakengani taida di bagasan mulutnya sebagai keharusan marni dapat bahinan di bata tung ulido tung berengot tama akalongangani keputusan Tuhan kepada kita yang sungguh luar biasa bukan keputusan yang membingungkan alai berengot tama di nasataunon perdedanan ninguluta soon aduk ni hatan di bata di bagas atikyong keputusan Tuhan sangat luar biasa di bagi kita namperong namaul si adong nahaci adong nabui mabek kita boy gabi tertutup alai tayo na bahwa kita mau belajar dari semua keputusan itulah untuk rencana Tuhan yang paling indah itu na bagas hidup benar si Paulus alangkah dalamnya kekayaan hikmat dan pengetahuan Allah sungguh tak terselidiki keputusan-keputusannya dan sungguh tak terselami jalan-jalannya itu dah jadi berkiteng budia bui berengotasi kata kita akka bukas nado akka humne do akka dalam di batang dan bukas kita dan bui berengotai so pikiran ni hajolma ananima di sarsio jala di hataon si Paulus tu hita molo didok di si asa sudi tu hita songo si Paulus menjadi kesaksian itu lahir dari iman lahir siang mulu seperdalanan ni haporsiona Paulus sungguh tak menyangka bahwa ia akan bertindak sekalipun banyak orang yang mau membunuh dia sekalipun ia dipenjarakan tetapi ia melihat itulah sebuah keputusan yang tidak pernah terselami dan yang tidak pernah kita tahu sakap ni debata do dalam ni debata atau murusomuni hata ni debata tu kita akan merasakan rencana Tuhan ketika kita merasa tidak mengerti jalan Tuhan dalam hidup kita tayangma itulah wajar namun kita yakini bahwa yang ia lakukan bahwa Tuhan melakukan dapat kita pahami keindahannya di tikina alani apalagi ujung ni tahun 2022 mersaringan mahatani Tuhan tadi kita di bagasan Bornginon lako manungguli apor syauta asa totong taida unang adong margangku ni rohita akasakap ni tibata unang adok kita na merasa tidak nyaman unang adok kita na tahuton mamasuhi tahun ni baru alineng blus rohata masuk makapor syai di bagasan ngulutong noaeng mehita
masuk di bagasan hatani di batang nang pola talewati 756 hari jala taingo mandi bagasat tikyon marwasur di bata daftar dulu hita bagasna dang terbaik kita songo dia sakatna tung sota boto dope nanang masa sedo pata di tahun naro 2020 ala taingo ma ginalaw manal puhon tahun 2022 tahapor siya mahatani di pata di bagasan nuta bagas nai sakap do parwinatuan di pata alay kota tong mahita songo paddo ni para pesalmening sai jagaw ni jahu badoho siyan nasa parmaraan sejagon nado tudim di batama nama jaga hitam di batama mengaramut hitam di batama nama bain sakat na di tahun 2027 akasakap lomo ni rohani di bata marnida saluhu na pabainan na amin. Mauliate Mario adi Tuhan Yesus Kristus marhiti hatam nabadiai lau masuk mahami Tuhan tu tahun ni baru manal puhon tahun nasal po tahun na burgom di tahun ni baru Tuhan dak kewoto hami di pihak kasakap Tuhan di bagasanguna ali porsi do hami saluhu nei sakap lomo ni roham mabek kami di bagasak kolong na siyakoy amin.